Se vinieron los caballos, gritaba el chueco Galindo, pero entre la polvadera juntos. Una calentadita, un puestacito, un remoncito. Ahora, véngase. Ahí, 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 la. Voy. ¡Venga! ¡Arrancar a bailar! Del Medio Oriente llegó un caballo muy ligero, lo llamaban el demonio, todos le tenían miedo, porque al salir al cabestro siempre llegaba primero. Más de 40 carreras, invicto estaba el demonio. Su dueño Manuel Rubí en él apostaba todo, decía: mi caballo vale todo lo que pesa en oro. Muy cerquita de Toluca se armaron unas carreras pa' competirle al demonio. Le trajeron a una yegua unos gringos de Kentucky. Era orgullo de su tierra.